Selamat datang kepada Bapak Gubernur Sulawesi Selatan, Profesor Doktor Khairul Nurdin Abdullah, M.Ag., beserta rombongan. Oh, Puang, Guru salama', Guru salama' kutapparang apa? Tabe'! Ia Wijaya Sulawesi, pakkaloasa Batara. Itaka mae Puang, kita warani, ri sorona. Loppo-loppona bambangnge, arrau-raukanna marae. Tena soro loppiku, inutukku ajapi, tana pattujuakku. Tabe'! Tabe'! Tania melo-melo!